Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Бзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иара убас аинтерес зҵоу егьырҭ атемақәеи. 2015 шықәса рылаҳәан ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишықәсны. Ари атема инарҭбааны алацәажәаразы ҳасас иааира ҳазыԥшуп. Уажәазы ишәыдаагалоит иаҳхысыз амчыбжьазтәи ахҭысқәа. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Илона Гогохиаԥҳа. Декабр 14 рзы Лаҭа иҭахаз ргәалашәара иамшын. 25 шықәса раԥхьа абри амш аҽны уаҩы ихаҿы изаамго ахҭыс ҟалеит Лаҭа ақыҭан. Қырҭтәыла архәҭақәа ажәҩан иаларблит Тҟәарчалнтә Гәдоуҭаҟа авертолиот иианагоз ахҵәацәа. Авертолиот ахьышьҭыԥрааз аҭыԥ аҿы игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц, иҭахаз ргәаладыршәарц инеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Лаҭа иҭахаз ргәалашәара иазкны амитингқәа мҩаԥысит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Декабр 14 рзы усутә визитла Аԥсны дааны дыҟан Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Уи дидикылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба. Аиԥылараҿы ирылацәажәон Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра финанслеи аматериал-техникатә маҭәахәқәеи рыла реиқәыршәара. Иара убас иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо абандаҩцәа ахьҭаку ахыбра аргылара ирыдҳәалоу азҵаатәқәа. Декабр 15 рзы Аԥсны иусутә визит иациҵеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Уи дырԥылеит амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, аусбарҭабжьаратәи еиқәышаҳаҭрақәа анапы рыҵаҩра иахьынӡазыхиоу аилкааразы. Рашид Нургалиев дидикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари аиԥылараҿы Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭрақәа ирымоу аҩаӡара. Декабр 15 рзы имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара изаамҭанытәим аилатәара. Уи иҽалаирхәит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рылацәажәара иалагаанӡа Рауль Ҳаџьымба ахәшьара аиҭеит шықәсыктәи аиҳабыра реилазаара аусура. Иазгәеиҭеит аекономикатә, афинанстә ҭагылазаашьа шуадаҩызгьы ҳтәылаҿ ауалафахәи атәанчахәи ршәараан ишыҟамыз аиҵахарақәа. Аиҳабыра реилатәараҿы иара убас ирҳәеит аҭаацәара ҿарацәа нхарҭала реиқәыршәара апрограмма ҿыцгьы аус адулара ргәы ишҭоу. Декабр 15 рзы имҩаԥган Игор Ҵнариа ирҿиаратә хәылԥазы аԥсуа бызшәа арҿиаратә фонд аҿы. Еицырдыруа археолог, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, абаҩхатәра ду злоу рҿиаҩык иаҳасабала ихцәажәон иҩызцәа. Ахәылԥаз аҿы Игор Ҵнариа ааигәа иҭыҵыз иажәеинраалақәа реизга аҟынтә иҩымҭақәак дырзаԥхьеит. Иара иахьа уажәраанӡа игәаҵаҿы иҵәаху ахьааи агәаҟреи агәҭынчымреи аныԥшуеит аибашьраан иҭахаз иҷкәын изикыз ажәеинраалақәа. Декабр 16 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы 2025 шықәсанӡатәи апрограмма аӡыргара иалахәыз. Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Сергеи Глазев напхгара ззиуа аекономистцәеи, афинансистцәеи, аекспертцәеи, иара убасгьы аҳәынҭқарра 2025 шықәсанӡа асоциал-економикатә ҿиара апрограмма аус адызулази. Атәыла Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит апрограмма аус адызулази уи алацәажәара зхы алазырхәыз зегьы. Декабр 16 рзы Ҟарачы-Черқьеск жәлар рпоетесса, аиҭагаҩ, адраматург Лариса Шебзухова лырҿиаратә хәылԥазы мҩаԥган Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы. Уи еиҿнакааит Аԥсны Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҿы арҿиара знапы алаку аҿар реидгыла «Ацҳа». Ахәылԥаз хацыркын Лариса Шебзухова Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба изкны иаԥылҵаз ажәеинраалала. Занааҭла ифилологу Лариса Шебзухова илдыруеит ԥшьбызшәак, илыҩуеит ажәеинраалақәа абаза бызшәала, урысшәала, ачерқьес, англыз бызшәақәа рылагьы. Декабр 17 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҟны ихишьаалеит ахашаҽны Аҟәа имҩаԥысыз ареспублика 2025 шықәсанӡа асоциал-економикатә ҿиара апрограмма аӡыргара шымҩаԥысыз. Иҳәеит ари аҩыза апрограмма аԥҵара хықәкыс ишрымаз атәыла Ахада Рауль Ҳаџьымба алхрақәа рышҟа даннеиуаз инаркны. Иазгәеиҭеит апрограмма аҵарауаа реиԥш аиқәыршәара ишалахәыз 20-ҩыла аспециалистцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аминистрцәа, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Артур Амқәаб иҳәеит ари апрограмма шьаҭас ишроуа аекономика арҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Инаҵшьны иазгәеиҭеит ас еиԥш апрограмма аҳәынҭқарразы ишхымԥадатәиу. Декабр 17 рзы ажурнал «Аҟәа Сухум ҭыҵуеижьҭеи 10 шықәса ахыҵра» азгәарҭеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. 2004 шықәса раахыс уи ҭнажьуеит Аҟәа ақалақь ахадара. Редакторс дамоуп Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Ажурнал «Аҟәа 10 шықәса ахыҵра» аредактори аредколлегиа алахәылацәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Декабр 18 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа асессиаҿы аратификациа азыруит Аԥсни Урыстәылеи рырбжьарамчқәа еицҵоу рырхәҭатә гәыԥ азы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра. Адокумент далацәажәо Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, аиқәшаҳаҭра аратификациа ашьҭахь Аԥсны ашәарҭадара шыҳаракхо. Асессиа аилатәараҿы иара убас аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит агәабзиарахьчаразы азакәан апроект. Декабр 18 рзы апоет, ашәҟәыҩҩы Платон Бебиа 80 шықәса ихыҵра инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥган арҿиаратә хәылԥазы. Уи иалахәын аԥсуа литература арҿиаҩцәа, ауниверситет анапхгара, ашәҟәыҩҩы иҭаацәа, астудентцәа. Платон Бебиа ҳтәылаҿ дыззымдыруа дыҟамзар ҟалап, имшира инамаданы аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкааз ахәылԥаз игәамбзиара иахҟьаны ааира илымшеит. Араҟа ицәажәоз иҩызцәа зегьы изеиӷьаршьон аԥсуа имҵыра. Абасала ибеиан иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа, уажәы ҳаиасып ҳтема хадахьы. Сынтәа Владислав Арӡынба иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 70 шықәса. Ари арыцхә инамаданы ареспубликаҿы имҩаԥган игәалашәара иазку аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Уи инаукатә ҭынха еидызкыло ашәҟәқәа ҭыжьын, имҩаԥган аиԥыларақәеи аилатәарақәеи атәылаҟны еиԥш аҳәаанырцәгьы, абжьаратәи ашколқәа рҿы иаарту аурокқәа, аҭҵаарадырратә конференциақәа уҳәа. Аиубилеи иазкыз аусқәа рымҽхак ҭбаан. Владислав Арӡынба ихаҭара аԥсуаа рзы ҵакыс иамоу, насгьы иазԥхьагәаҭаз аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа рынагӡара ахьынӡалыршаз атәы ҳзеиҭеиҳәоит ажурналист, апублицист, ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа. Бзиала шәаабеит, Геннади Шьалико-иԥа. Ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳаицахәаԥшып ҳазлацәажәараны иҟоу иазку анҵамҭа. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишықәсны ирылаҳәан 2015 шықәса. Ареспубликаҿы иазгәаҭан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Иазԥхьагәаҭан Владислав Григори-иԥа инаукатә ҭынха еидызкыло ашәҟәқәа рҭыжьра. Москва амрагыла аҭҵааратә институт аҟны еиҿкаан Владислав Арӡынба изку аиԥылара. Аԥсны акәзар абжьаратә школқәа рҿы Владислав Арӡынба изку аурокқәеи егьырҭ аусмҩаԥгатәқәеи мҩаԥыргон. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы анаукатә конференциақәа мҩаԥган. Ҳәарада, аиубилеи иазкыз аусқәа рымҽхак ҭбаан. Аԥсуа университет аҟны ирзааҭгылан алекциақәа, ирыԥхьан ажәахәқәа. Урҭ рхықәкы акы акәын Владислав Арӡынба инаукатәи, ирратәи, иполитикатәи ԥсҭазаара аарԥшра. Аҿартә политиказы ахеилак ахаҭарнакцәа еиҿыркааит Владислав Григори-иԥа иԥсҭазаара атәы зҳәо ақәгыларақәа ахақәиҭра ашҭаҟны. Уи иалахәын зықьҩык рҟынӡа аҿар. Иара убасгьы дара ареспублика ақыҭақәа ирҭааны ауаа иддырбон Владислав Арӡынба изку акинофильмқәа. Владислав ду Аԥсны раԥхьатәи ахада, жәлар рԥыза, абас ихцәажәон аиԥыларақәа ирылахәыз зегьы. Иазгәарҭон амилаҭ рфырхаҵа изырымкыц ажәақәа рыԥшаара шуадаҩу, урҭ зегьы дара дышрыԥсоу. Иргәаладыршәон аибашьра аҟынтәи ахҭысқәа. Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иаартын Владислав Арӡынбеи ахәыҷқәеи аҿари ҳәа хьӡыс измаз афотоцәыргақәҵа. 40 фотоҭыхымҭа инарзынаԥшуа, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ахәыҷқәа дахьрылагылоу аразреи алахҿыхреи иҿықәыҳәҳәо ицәыргақәҵан. Иазааҭгылан Владислав Арӡынба аԥсуа ҳәынҭқарра ҿыц ашьақәыргылараҟны илагала ду. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекеи Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша амузеии аилахәыра А-Мобаил афинанстә цхырааралеи ихыркәшан «Иара далнахит аамҭа» захьӡыз, шықәсык аҩныҵҟа ицоз Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкыз апроект. Уи иалахәыз алахәылацәеи алауреатцәеи ареспублика араионқәа зегьы рҟынтә ашкол хәыҷқәеи аҭааит Ешыра ақыҭан иҟоу Владислав Арӡынба имемориал. Ахәы ҳаракқәа мца бызшәала агәырӷьаҿҳәашеи ашәаџьҳәареи Аԥсны ишахьырыгӡоз еиԥш, ииасхьоу абиԥарақәа зегьы ирылыҳәҳәо иаарылагылоз, жәлар рҵеицәа хьыӡкамшәақәа инеимда-ааимдо иааргоз ахақәиҭра ахь ааԥхьара, даҽа зқьышықәсак ахәы ҳарак иаақәыҩит. Аҵыхәтәан уи абжьы заҳаны жәлар ргәаҵанӡа анагара зԥеиԥшхаз Владислав Арӡынба иакәхеит. Абас аҳәоит шәара еиқәшәыршәаз «Арӡынба иаамҭа» ҳәа захьӡу хбызшәак рыла иҭыҵыз ашәҟәаҿы. Сынтәатәи ашықәс Владислав Арӡынба ишықәсны ирылаҳәан. Ари аамҭа иалагӡаны шәгәы иҭашәкыз аусмҩаԥгатәқәа зегь рынагӡара алыршахама? Владислав Арӡынба убас еиԥш иҟоу уаҩуп, фырхаҵоуп, ԥхьагылаҩуп. Шықәсык иалагӡаны иара ихәҭоу зегьы-зегьы анагӡарагьы, аҳәарагьы даара ицәгьоуп. Уи убри уазааигәахар ҟалоит, сара нас уажәы ахәшьара сҭозар акомиссиа аусуроума, нас уи имҩаԥгаз аусқәагьы уанрыхәаԥшуа, убри иазааигәахеит акәымзар, зынӡаск ишаҭахыҵәҟьоу, ишахәҭаҵәҟьоу, иара ишихәҭаҵәҟьоу уаанӡа уи аҩаӡара аҟынӡа ахалара цәгьан, уи егьџьашьатәӡам, ус егьаҟалеит. Сара урҭ ашықәсқәа акомиссиа салоуп ус аҳәара иашамзаргьы ҟалап, аха урҭ ашықәсқәа рыла аҳәара зны-зынла имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит, шықәсык, Арӡынба ишықәс ҳәа. Сара ашәҟәы, абри зыӡбахә бҳәаз ашәҟәы анеиқәсыршәоз, Арӡынба иаамҭа ҳәа ахьӡысҵеит. Арӡынба иаамҭа уи иаанаго ашықәс, абри ашықәс инаркны абри ашықәс аҟынӡа ҳәа акәӡамызт. Уи аҩыза ари ҵакыс иамаз, ианалагазгьы иара Арӡынба иусқәа данрылагаз, қьаад шкәакәак иаԥхьа инықәҵаны, ҿыцны иҩны, Аԥсны ахақәиҭрахь аԥшымра, абас иаҭахуп, иаҭахуп ҳәа иара ихәыцны иааиҵаз акәӡам, ари жәытәнатә аахыс, жәытәӡа аахыс аԥсуа жәлар дзықәԥоз, ашьа зкарҭәоз усын, убри аус иациҵеит. Убри аус уаанӡа рхықәкы нынарыгӡазгьы ыҟами, нас ҳара аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра 1200 шықәса раԥхьа аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаман, аҳәынҭқарра ду, егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа, урҭ уи аҳәынҭқарра иахыԥан, русқәа рзынамыгӡо, урҭ алахәымкәа акгьы рзымыӡбо ианаҟаз аамҭа ыҟан. Аха нас убыс иҟалеит хәыҷы-хәыҷла, уи амчрагьы ҳцәыӡуа, ҳцәыӡуа аҵыхәтәаны ҳахьнаргаз ижәдыруоуп, ҳнаганы ҳазҭахымыз, иаҳҭахымыз аҳәынҭқарра ҳаларҵан, азныказ ҳабжьгьы ҳазмырго, ҳажәагь ҳҿырхуа, ҳбызшәагьы ҳҿырхуа аҟынӡа абранӡа ҳнеины ҳаҟан. Убри ашьҭахь еиҭашьақәыргылатәын ари аҳәынҭқарра. Аҳәынҭқарра зны-зынла ус рҳәоит, ишьақәҳаргылеит аҳәынҭқарра ҳәа. Аҳәынҭқарра ашьақәыргылара акәӡам, аҳәынҭқарра еиҭашьақәыргылан иҟан аҳәынҭқарра, иԥсыҽыз аамҭа ыҟазаргьы, уи ашьҭахь еиҭашьақәыргылан. Убри ашьақәыргылараҿы иара Арӡынба имҩаԥигаз аус атәы аҳәара даара, даара иуадаҩуп иахьа, макьана аамҭагьы, ашықәсқәагьы маҷны ицахьеит. Аамҭа сҳәаӡом, ашықәсқәагьы маҷны ицахьеит ҳәа уҳәар ҟалоит, убри иҟаиҵаз аус ду ишахәҭаҵәҟьоу, убри аҳаракыра ураанӡа ҳхамлацзар ҟалап, убри зегьы ҳбарҭахартә еиԥш. Хыхьынтә умԥшыр, адунеи зегь убарҭахаӡом, убри иаҩызоуп убри аусгьы. Убри ауп изысҳәо, Арӡынба иаамҭа, ари иҟаз аамҭа, иара дызлагылаз аамҭа, иара ишьҭахь иҟало аамҭа, абри зегь сара абри ашәҟәы анеиқәсыршәоз убыс хьӡыс изасҭаз убри азыҳәаноуп. Ари Арӡынба иаамҭа лагамҭа, алагамҭа ҵаулаӡоуп, анҵәамҭагьы арахьынтә унаԥшны иумбо иҟоуп. Убри даҽа аамҭоуп. Сара дызусҭзаалак аӡәы дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, нас ҳара ҳтәылаҿы асҟатәи аӡиас ахьыҟоу, аӡиас хықәкы аҿы инатәаны, аӡиас иахәамԥшыц, иазымхәыцыц аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, уи ашәагьы ыҟоуп. Аӡиас ииасуеит. Уи ишьҭрақәлаӡом, ихынҳәӡом, ииасыз цеит. Сара убри Владислав Арӡынба иԥсҭазаара сара аӡиас исзадкылаӡом шықәсык ала. Ашықәс уҳәар, Дырмит Гәлиа иҳәахьан, аԥсҭазаара шықәсыла умшәан ҳәа зиҳәаз, шықәсыла иушәо уи мҩасуеит, иушәаз, ицаз цеит, ихынҳәӡом. Ари мшын дууп, океануп, океан, мшын ииасны ицаӡом. Игәашәҭахьазар, нас, бара игәабҭахьеит, игәашәҭахьазар, амшын иумнахуа аасҭа иузаанаго рацәоушәа, ацәқәырԥқәа иныхынҳәуа убаӡом, иубо абрахь ианааиуоуп ацәқәырԥқәа. Убри иаҩызоуп Владислав иаамҭа. Убри аҟынтә шықәсык иҳазҭамыгӡаз, уи хара дуны иҳадуп ҳәа акәӡам изысҳәо, аха уи ҳанажьтәуп, уи шықәсык иузҭагӡом Владислав ирҿиаз. иҟаиҵаз ҳәагьы сҳәаӡом, ирҿиаз аус ду. Нас, ари ус шәҳәеит, ашықәс маҷуп, иашоуп, аха иара убри ашықәс аҩныҵҟа имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа, еизҳауа абиԥарақәа рзыҳәан, аҿар рзыҳәан, убарҭ рҭоурых рдыруа, Арӡынба ихаҭара закәу иҵегь еилыркаауа аҟалараҿы аҭыԥ ааннакылома абарҭ аусмҩаԥгатәқәа? Даара ус, убри ашықәс уи, нас ари иҟан, нас исҳәаз, ари иаҭахӡамызт аҵара, ус рылаҳәаӡамызт ҳәа сымҳәаӡеит. Сара исҳәаз, имаҷуп, аха амаҷ алами ишалаго, аӡыхь алоуп аӡиас дугьы шаҟало. Убри еиԥш, иҟоу абри ахәыҷы, абри шыбҳәо еиԥш, аҿар рзыҳәан. Аҿар даара, абри ираҳахьоу ала, шьҭа лакәк еиԥш, абри, епоск еиԥш, ирыдыркылоит Владислав ихаҿсахьа, Нарҭ Сасрыҟәа еиԥш, Абрыскьыл еиԥш абас ирыдыркыло иҟалеит, избанзар, урҭ дара ихаанӡам. Аха дара зхаану иара иусқәа изыбзоуроу рдыруа, иҟалар дара ибеиахоит, хаахара ицоит. Убри аҟынтә ари аус, убри аганахьала, ари ашықәс иҟанаҵаз даара ирацәоуп, аха, еиҭасҳәахуеит, ашықәс аҳәаа иҭыҵтәуп, уажәы инҵәеит ашықәс, уажәы иахҳаркәшоит, уажәы аихшьалақәа ҟаҳҵоит, иҟаҳҵаз ҳәа баргьы бышсазҵаауа усоуп, ус акәӡам. Ари нҵәаӡом. Иааиуа ашықәса, иааиуа 10 шықәса, иааиуа 100 шықәса, абри аус ныжьтәӡам. Уи џьоукы-џьоукы ус ргәы иаанагоит, иазаҭаху абриаҟара шәааҟәымҵӡакәа шәхәқәа ҭшәыжьуеит, ари шәҳәоит, ари шәҳәоит, хәыҷык имыцхәӡами ҳәа. Уи ацәгьара аганахьала изҳәо уи итәы сҳәаӡом, аха абзиа зҳәо амцхәгьы уҳәар иашам ҳәа згәы иаанагогьы ыҟоуп. Зны аӡәы сиргәаан, уара, ус иасҳәеит, баша ухы-аџьабаа умырбан, ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы зегьы акоуп, уи ус ҭынч. Уара дҭынчны шәиҟәаҵра иԥсы ҭынчзарои уахь, иԥсы зҭынчхаӡом, иара дызҿу аус, иара ида ԥсыхәа амамкәа ианыҟалақәо аамҭақәа ҳбалоит ара уажәы иахьагьы, иацгьы ус иҟан, иахьагьы, уаҵәгьы ус иҟалоит, иара аус иулароуп. Уахь дахьыҟоугьы ҳара ус ҭынч дынҳажьӡом ҳәа, уи сгәыԥжәашәа исҳәеит, аха уи егьиашоуп. Зшьа зда еилашуаз ахшыҩ аус ауа, зыԥсы ҭоу аӡә иакәын, абас ҳажәлар дрылагылазароуп, убысҟаноуп абри ауаҩы ихы-иҿы изаамго иҟалаз ҳара ҳиааира, аӡәгьы иахьа уажәраанӡагьы ажәларқәа, адунеи ажәлар дуқәа рҿы рхаҿы ирзаагаӡом абри шԥаҟалеи ҳәа. Ари идырмаҷырц иалагоит, нас ҿырԥшқәак рааргоит, ас акәмызт, ари ишыҟалаз ахала иҟамлеит, цхыраара ҟалеит, ари политика дуун егьин ҳәа уахь идырхоит. Аха иара иԥсабаратәны зда ԥсыхәа амам, аԥсуа жәлар, ажәлар рыԥсҭазаара, ҳаԥсадгьыл абри аиқәырхара иазкыз усны хыхьынтәи иӡбны, хыхьынтәи идҵаны иҟаланы иназыгӡо ҳәа уара уоуп ҳәа аӡәы инапы ианиҵазар, руаӡәк раԥхьа иргылаз Арӡынба иакәын, убас иҟалеит. Дасу Арӡынба ианихцәажәо, ҳара ҳавладислав ҳәоуп ишизырҳәо. Арӡынба ихаҭара аԥсуа жәлар рзыҳәан ҵакыс иамаз, хаҭала шәара шәзы ҵакыс иамои? Ҳара ҳвладислав ҳәа ахьырҳәо, изҳәо, ԥхьангьы исҳәеит, аҿаргьы ирҳәоит, ус ргәы иаанагоит, аха убри сара сзыцәшәо акы заҵәык ауп. Абрахь ииасыр ҳәа сшәоит, абри, ишԥасҳәари, аепос афырхаҵарахь аигара. Сара, амала, уа даҽа ганкгьы ыҟоуп. Дарбан жәларзаалак, иарбан жәларзаалак, нас сара ажәларқәа зегьы рҭоурых сзымдыруазаргьы, издыруа рҟны зегь акоуп аӡәы. Абри жәытәума, иҿатәума, хаҿсахьак ыҟоуп, изҿыԥшуа, хыхь анцәа дыҟоуп, ҵаҟа иара дыҟоуп ҳәа, абас иҳаракны иршьо ауаа рымоуп ажәларқәа. Уи символуп. Уи азыҳәан агәыҩбарак уоур иашаӡам, уи азыҳәан ишакәым уцәажәар, ухәыцыр иашаӡам, избанзар убри зегьы-зегьы абни аԥсуаа, аԥсуа жәлар, ажәлар ргәаҳәара иадҳәалами, убри ихаҿсахьа иара идрымҳәало, убри изыҳәан иакәым акы уҳәар, абри ажәлар зегьы-зегьы ирзын иуҳәазшәа иҟалоит. Ари символуп, узлакьысыр амуа. Уи азакәанлагьы ишьақәгылоуп, иара нас ихьчоуп уи ахьӡ, аха зегь акоуп, ажәлар ргәаҵаҿы ихьчазароуп. Уаҳа даҽакы, нас, уи ара иаҭыԥымзаргьы ҟалоит, аха ауаҩы данхагахалак дзыдҿарҳәало шьаҟак ҟазароуп ҳәа ус зырҳәо, уи ҽаџьара иурхаргьы ауеит, аха ауаҩы идызхьыԥшуа хара дцарц азыҳәан имҩақәҵагоу еҵәак аҟазароуп. Аӷба хаҳәк инҟьаны иҭамхарц азыҳәан нахьхьи џьара лашарбагак акызароуп. Ажәлар злеиҭанеиааиуаз аеҵәа хыхь иҳаракны иҟан ашә уи еҵәа ҳәа, ишыҟоу еиԥш, наҟ-ааҟ нхыҵ-аахыҵ амҩа дзырбоз аеҵәа ыҟан. Абарҭ зегьы-зегьы ирышьашәаланы иҟазароуп Владислав Арӡынба иеиԥш иҟоу аԥхьагыла ихьӡ. Шәара нас акьыԥхь шәнапы алакуп иҭшәыжьуа ажурнал аномер цыԥхьаӡа иара изку атема анылоит. Уи адагьы иҭшәыжьхьеит акыр ашәҟәқәа Владислав Арӡынба изку. Урҭ еиуеиԥшым абызшәақәа рыла иҭыҵхьеит. Иашоуп, абаза мацара акәымкәа, иахьа иарбанзаалак, иахьа џьара акы скьыԥхьуама, акы ахьысҳәо, са имыцхәуп ҳәагьы сшьаӡом. Изакәызаалак имаҷуп ҳәоуп, иҳәатәу рацәоуп. Избанзар, иарбан зҵааразаалак ҳаԥсҭазаараҿы, аполитикоума, иахьа иаацәырҵуа зегьы-зегьы аҭак ҟасҵоит ҳәа уаналагалак, иара иҟны уцәырымҵыр ауӡом, иара ииҳәаз аҟны унанамгар ауӡом, иара игәалашәарақәа, иара иқәгыларақәа, иара иинтервиуқәа рҟынтәи иарбан зҵаарҭаз аҭак ҟаимҵаз ҳәа иааџьоушьартә еиԥш. Уи даара иџьашьатәуп, абри уахь схы нархынгьы исҳәоит, срыҳәоит абри ус, абас хыхь-хыхьла ихәаԥшуа Арӡынба аиааира ҳзааигеит, абас ишаны акәымкәа, Арӡынба иҟаиҵаз удыруарц азыҳәан, удыруазарц азыҳәан, иара иусқәа, ус уҳәан-сҳәанла, мамзаргьы ус уаҳахьоу акәымкәа, улақәа рыла уахәаԥшны, уаԥхьаны иҭуҵаар, убысҟан Арӡынба дзаҟараз иаҳа еилукаауа ҟалоит. Азыҳәан сара иара бзиа дахьызбоз, сахьизгәдууз азын мацара акәӡам иара ихьӡ. Акгьы ихьӡ мҳәакәан, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, акгьы узҳәаӡом. Убри аҟынтә иарбан ҭыжьымҭазаалак аҟны иара ихьӡ аҳәоит. Егьахәҭангьы егьазыԥхьаӡоит, убригьы нас абни аҿар рзыҳәаноума, егьырҭ ажәларқәа рзыҳәаноума, сара еиҳараӡак нас аԥсуаа ҳара Владислав ҳәа ҳишьҭоуп. Аԥсуаа иахьа рҟны иаҳаҭыр атәы ус шырбо уи алакҩакра ҳәа акгьы ыҟаӡам, аха нас егьырҭ ажәларқәа рҟынгьы уахьгьы иара ихаан исгәалашәоит, ажәлар дуқәа рхаҭарнакцәа абри шәара, ҳара абриаҟара ҳдууп хыԥхьаӡарала, ҳара шәара ажәлар маҷ ишәылҵыз алидер иҩыза дызҳамоуи ҳәа ианҵаауаз сгәалашәоит. Убри иҵаақәоз, нас урҭгьы са сеиԥш 20-ит шьҭа, ани аҿар уи атәы рзымдыруазар ҟалоит, убарҭ аҿаргьы ирдырырц азы атәымуаа ҳәа ҳрышьҭоуп, аха атәымуаа ҳара дгьыл кәымпылк ҳақәуп, ари атәымуаҩ ҳәа аӡәгьы дааӡам. Убригьы рдыруазарц азыҳәан, ауаҩы ахақәиҭра данықәԥо, мҩас иҟоу, уажәы имҩаԥысуа ахҭысқәа рҟны сара ус еиҿырԥшны хьыӡҳәала исҳәар сҭахӡам акәымзар, иара имҩа иану, иара ихымҩаԥгашьала изхымҩаԥызго алидерцәагьы ыҟоуп. Убырҭгьы ирдыруазар ҟалоит иара иԥсҭазаара мҩа шымҩасыз, ишаҟаз ирзымдыруазаргьы ҟалоит. Убри аҟынтә заҟа ҳазҳәо, убриаҟара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ашәҟәы зыӡбахә бҳәаз, ашәҟәы, нас ари урысшәалоуп ишыҟоу, Арӡынба иаамҭа, эпоха Арӡынба ҳәа ус иҟоуп. Аха уа абни ԥхьан бзыԥхьаз ацыԥҵәаха убри хбызшәак рыла еиҭаганы иҟоуп. Убри усҟан ус изыҟасҵаз ҳаԥхьаҟа абызшәақәа рыла абри ашәҟәы дасу ишьашәала, уажә иаҳҳәап, са ҭырқәшәала иҭҳажьхьеит убри ашәҟәы, аха ари ишеибгоу абри иааиҭаганы ҳәа ус акәӡам. Аҭырқәа ԥхьаҩы изааигәахаша, еиликааша, ииҭаххаша ҳәа изхәыцны ус иҟоуп. Англыз бызшәала иҭҳажьыз ашәҟәы, иара Арӡынба изку абри ашәҟәы, убра уигьы англыз ԥхьаҩы иаҳҳәап, нас, англыз ԥхьаҩы ануҳәалак, адунеиаҿ зегьы иамыԥхьо аӡәгьы дыҟаӡам. Убырҭгьы реилыркаара азыҳәан ирышьашәало, ирҭаху ҳәа ҳазхәыцны убас ишьақәҳаргылеит. Араб бызшәала иҭыҵраны иҟан, аха ахҭысқәа иҟалаз хәыҷык иаҳԥырхагахеит. Ажәакала, абас ирацәаӡаны, насгьы ара уажә сара зыӡбахә сҳәо, ара уажә сара иҟасҵаз ҳәа абри аӡбахә ахьысҳәогьы хәыҷык ииашаӡам. Арӡынба изкны ашәҟәқәа рацәаӡаны иҭыҵхьеит, Владимир Занҭариа иоума ашәҟәқәа еиқәыршәаны, иара ус ашәҟәқәа, иара ихьӡ зху афонд ахьӡала еиқәыршәаны ишәҟәқәа ҭрыжьхьеит, иара иҩымҭақәа ҭрыжьхьеит, игәалашәарақәа иҭыҵхьеит, аха иҵегьы инарҭбааны игәалашәарақәа ҭыҵраны иҟоуп, ирацәоуп иҭыҵуа. Убри зегьы-зегьы иара ихьӡ аизырҳара заҟа иахәо аҟара инеиҳангьы, ҳара Аԥсны зегьы-зегьы аԥсуа жәлар рыхьӡ ашьҭыхра азы ихәарҭоуп. Владислав Арӡынба иусқәа уаҵәтәи ҳара ҳаԥсҭазаара ишԥаныԥшуеи? Ну, иахьа уажәраанӡа ҳара ҳазлаауа, ну, ауадаҩрақәа иаҳԥгылаз ыҟоуп, нас акы унавсыр ауп, акы ухыԥар акәхеит, акы уаҵсыр акәхеит, егьит, аха иара амҩа мырӡкәа иааҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит иахьа, убри амҩа ҳануп. Избанзар, зегь раасҭа ауаҩы агәыӷра изҭо, Арӡынба иара ихаҭа ииҭахыз, ишиҭахыз иназыгӡаша ауаҩы ҳәынҭқарра дахагылеит. Ус иара игәы иаанагон, убригьы нас баша иҳәаны, ажәа ԥшӡоуп ҳәа иҳәаны ус ҟаимҵаӡеит, ирацәаҩӡаны ивагылаз рацәаҩын аибашьра ашьҭахь. Аҳәынҭқарра ахада иавагылацәа рацәаҩны иоуеит, урҭ еилкаауп. Урҭ џьара ус иҟалоит, амала рыцҳарак ауп, дара иахьынӡа рыхәо абраанӡа ивагылоуп, нас ирыхәом, ирымхошәа анырбалак аҿагыларахь ииасгәышьоит, аха инымхо аӡәык, ҩыџьак, хҩык, 10-ҩык, иара рахьынтәи, иара зыгәра игоз ауаа рнапы ианылеит иахьа. Убырҭ аҭакԥхықәра дара рхаҭа ирыду аҭакԥхықәра рыжәлар рҿаԥхьа инаваргыланы, иара иҿаԥхьа ирыду аҭакԥхықәра рыгәра ахьигаз, убри иазхәыцны, амҩа шьҭаԥсахра акәымкәа, ҳнеирын ҳахьааз. Иара имҳәоз, ус иҳәон, сара знык абри ҳаӷба амшын ҿықә ҟәарак, иҭынчу ҟәарак, насыԥ ахьықәлаша ҟәарак, абаҳча иахҟьо, илаша-лашо иҟоу ҟәарак аҿы исызнагандаз, нас уаҳа сара суал насыгӡеит ҳәа исыԥхьаӡон, убри ауп хықәкыс исымоуп ҳәа иԥхьаӡон, инеигеит уаанӡа. Ушьҭа убри иахьнеигаз аҟәара иҟало аԥсҭазаара, абри иара ишиҭахыз убас иҟалартә еиԥш аус улатәуп. Иара уа инеигеит, уа инҵәеит ҳәа иҟалаӡомызт, усутәыми, ус ҳаулароуп зегьы. Арӡынба, ҳара ҳАрӡынба, иара исахьақәа, абираҟқәа абри зегь кны, уи зегьы иаҭахуп, ус иаҭахӡам сҳәаӡом, аха уи аԥхьа иргылан акәымкәа, зегь раԥхьа иара иус нҵәара ақәымкәа, иара ус аҿиара ақәны, убас имҩаԥысырц азыҳәан дасу ҳахьгылоу ус ҳаулароуп. Ҳара анаҳҳәа, уи даара ибзиоуп. Сара ҳәа ахәыцра акәымкәа, ҳара ҳәа ҳәаны ҳазхәыцыр, ҳҳәынҭқарра иара ишиҭахыз еиԥш, иара ишилахьынҵо еиԥш, убас иҟалоит ҳажәлар. Хәыцра аҭахуп, заҟа иуҳәо аасҭа иухәыцуа еиҳаны иҟалар, убысҟан аԥсҭазаара еиӷьхоит. Иахьа иҟоу аҭыгәҭасрақәа, иахьа иҟоу адунеи аҿы арҭ аиҿагыларақәагьы убри ҳара ҳрылҵып, ҳаибганы ҳрылҵуа иҟалоит ҳәа агәыӷра сымоуп. Иара ихьӡ ҳаманы, иара ихьӡ ҳацны, иара ихәыцшьа ҳхәыцшьаны ҳаныҟала, ус егьаҟалом. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭаз ажурналист, апублицист, ауаажәларратә усзуҩ Владислав Арӡынба ииубилеи иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа рзы иаԥҵаз акомиссиа алахәыла Геннади Аламиа. Уажәы ҳаиасып егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит усутә визитла Аԥсны иааны иҟоу Чачынтәыла аԥыза-министр Руслан Едельгериев. Чачынтәыла ахадара ҳтәылақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа реиҭашьақәыргылареи амҩа ҿыц рзылхреи рзы агәаҳәара аадырԥшуеит. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны ирылацәажәан аекономика аганахьала аусеицура, хадаратәла ақыҭанхамҩа аусхкаҿы. Аиԥылара убасгьы иалахәын Аԥсны ашәарҭадара амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылбеи, Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ҭаниеи. Декабр 20 рзы рпрофессионалтә ныҳәа азгәарҭоит аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа. Иацы уи амш иазкны имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уахь днеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иацылҵоит Амра Амҷԥҳа. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Дазмир Шамба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны ашәарҭадара маҵзура ишанысыз ашьақәгылара амҩаду. Уи аусзуҩцәа Аџьынџьтәылатә еибашьраани аҭынч ԥсҭазаараангьы хамеигӡарак ҟамҵакәан рыԥсадгьыл амаҵ азыруеит. Дазмир Шамба иазгәеиҭеит иахьа ашәарҭадаратә маҵзураҿы аус шыруа аамҭа иаӡрыжәыз аусзуҩцәа. Убри аан еиԥымкрада ицоит аҵареи аԥышәа азырҳареи апроцесс. Шамба ахә ҳаракны ишьеит Урыстәылатәи ашәарҭадаратә маҵзура иҟанаҵо ацхыраара. Иҳәеит аусеицуразы аимадара бзиа шрыбжьо Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура хадеи. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада. Шәарҭ шәнапы злаку аусқәа аҳәынҭқарра азыҳәан даараӡа ихадоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа дарбанзаалак ибзианы идыруазароуп, аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵура аны аус зуа, зегь рыла аҳәынҭқарра ахьчара аны иаадырԥшуа аусқәа ихадоуп ҳажәлар рзыҳәан, ихадоуп ҳҳәынҭқарра рзыҳәан. Иашоуп, макьана иахьа зегьы ҳалшартә еиԥш ҳаҟам, шәуалафахәы шәа ишышәҭаху, ҳа ишаҳҭаху иҟалартә еиԥш, аха ҳазҿу аусқәеи ҳазну амҩеи агәра сдыргоит, шәаргьы агәра шәдыргартә еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа шаҽаԥсахуа. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәыбзиара. Аветеранцәа араҟа иҟоу, ҳарҭ ҳаиҳабацәа, издыруеит, агәра згоит. Урҭ рԥышәа макьана акыр шықәса аҿар аусура иааиуа, иара ашәарҭадаратә маҵура аҟны аиҳабыра аԥхьа инаргылан, рхы иадырхәартә еиԥш абарҭ рԥышәа. Аԥсны Ахада иусԥҟала аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Зураб Марганиа ианашьоуп Леон иорден. Иара убас аԥышәа ду змоу ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩ Беслан Какоба ианашьоуп арратә чын аполковник. Республика Абхазия. Ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдырныҳәалеит аветеран Сергеи Чаквитаӡе, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба. Аԥсны аҳәынҭқарра реиҳаӡоу аусбарҭа аусуцәа рыхьӡала, гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәало шәзанааҭтә ныҳәа. Ҳәарада, шәара шәзанааҭ убри аҩыза аҷыдарақәа амоуп, шәара шәыџьабаа кыраамҭа иузгәамҭо. Аха егьа убас иҟазаргьы, егьа убас иҟазаргьы, шәара шәхаҭа шәыдагьы, шәара шәыкәша-мыкәша ауаажәлар имаҷымкәан ирдыруан, изакәытә џьабаау, изакәытә ҭакԥхықәроу иацу шәара иҟашәҵо, инашәыгӡо аус. Ажәа сыррацәаӡом, шәахьыҟазаалак ишәыцзаат аманшәалара. Шәахьыҟазаалак ишәыцзаат агәабзиара ӷәӷәа, агәкамыжьра, шәыжәҩақәа, шәыжәҩахырқәа еивагыланы, шәара шәгәы иааҭашәкуа, аҳәынҭқарра изыҳәан, ауаажәлар рзыҳәан аусқәа лабҿаба Анцәа ҳирбаат. Апрофессионалтә ныҳәамш азгәаҭара инамаданы, гәыԥҩык ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа иранашьоуп изаамҭанытәиу арратә чынқәеи, аҳаҭыртә шәҟәқәеи, аҳамҭақәеи. Амра Амҷԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшахеит ашьапылампыл асразы 11-тәи ареспубликатә хәыҷтәы турнир. Уи иазкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз Варлам Лакрба игәалашәара. Аҟәа араион ашьапылампыл асырҭа учхоз аҟны еицлабуан ԥшь-командак: Аҟәатәиқәа Нарҭи Динамои, Гәылрыԥшьтәи Спартаки Гәдоуҭатәи Риҵеи. Афинал аҟны 2:0 ҳәа Динамо ашьапылампыласыҩцәа хәыҷқәа аиааира ргеит. Атурнир аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит ахаҽаҽны адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз!